nunga dos tahinta di na martonggo raja. Molo pe tor sahat tu hasahatanna, mamereng ma hita di partingkian, sangap ma di hamu, las ni roha ma nang di hami. Suang songon i ma nang di hita na mardongan tubu gomparan ni daompung Raja Marpaung na gabe i. Rap ma hita mangondolhon hata on tu Bapa Uda Pardede Bona ni Odan. Suang songon i ma nang di hita na marhahamaranggi, togu inna urat ni bulu, pauhut urat ni salaon. Horas ma hita na marhahamaranggi, tongtong do hita sisada ulaon. Emma tutu. Las ma rohanami di hamuna angka amongami di partingkian on. Di naung dos rohanta pajolohon, i ma Bapa Uda, bapak ni si Irma, Ompu Sikian. Ompu Sikian. Dibahen i among anak ni dainang, asa unang pola musausa hita songon na mangusabotohon di ulaonta di bagasan partingkian on. Pos ma rohanami di bapa udanami sian Raja Simangunsong, Raja Napitupulu dohot Raja Marpaung, jangkon ma ulaonta on di bagasan las ni roha. Mauliate. Mauliate ma di hita saluhutna sian pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela na gabe i. Adong do tutu hata ni natuatua na mandok: Sai mardangka marrantingan do hau na tubu di jolo ni ruma salaon. Marhahaanggi do na mardongan tubu molo sai adong angka ulaon. Tona ni ompunta sian Raja Sonak Malela didok songon on: Asa ampang siopat suhi solup sisada bohi. Molo hahana na marulaon, anggina ma na gabe raja na tinonggo, raja di jolo, raja pangalusi ma molo di ulaonta di bagasan sadari on. Alani i di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela i, diandehon hamu nang tu anggi dolimuna Raja Bona ni Onan Pardede, na gabe raja parsaut di ulaonta di bagasan sadari on. Hami pe tong rajumannami do on, sangap do on di hami. Alani i hujalo hami ma i di bagasan dame dohot di bagasan las ni roha. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, dijongjongi ma punguanta di bagasan sadari on. Alani i asa tandokku ma tandokta, pandokku ma pandokta. Molo tung adong angka na hurang lobi di angka pangkataionku di ulaonta di bagasan sadari on, asa nanget ma hita marsitiroan. Suang songon i ma tarlumobi di hamu saluhutna raja ni tuturnami, hulahulanami raja i Sinaga, tulangnami raja i Sinambela, bona tulangnami raja i Sinambela, tulang mangihutnami raja i Silahisabungan, dohot hulahula na marhahamaranggi, raja i Sinambela, raja i Tampubolon, raja i Sinambela, dohot raja i Sirait. Rajanami i Raja Bolon tulang na burju, di ulaonta na marsintuhu di bagasan sadari on, di pogu ni alaman di tonga ni mangajana on, ndang pir taroktoknami jala ndang tuk rohanami di na laho manguduti ulaonta di bagasan sadari on. Ianggo so jolo tangkas hujalo hami paniroi sian hamu saluhutna angka raja ni tuturnami. Nuaeng pe sahat ma tingkina jumpang nang di ombasna, di na manjalo paniroion hami, hami pargellengonmuna, parjolo hupasahat hami tu hulahulanami raja i Sinaga. Alai rajanami, molo tung sian pangidoan sian hamu saluhutna raja ni tuturnami, hulahulanami, tulangnami, bona tulangnami, tulang mangihutnami, dohot hulahula na martinodohon, rajanami Raja Bolon tulang na burju, molo sian pangidoannami, boha rajanami, sisada paniroion ma sian hamu saluhutna raja ni tuturnami, sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma di hamu raja ni amangborunami. Santabi godang ma di loloan na pinarsangapan. Tarlumobi ma di hita di ruhut ni tutur sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru. Di pangidoan ni raja ni pamoruonta, sada silompa gadong ma, dua silompa puli. Molo tung holan ahu pe na mangkatahon, naung sude ma hita mangalusi, ate angka ampara sidoli. Horas ma jala gabe amangboru. Molo sian hami hulahulamuna marga Sinaga, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimu ma gabe na marhulahula boru, hubereng hami do sian nangkaning marsipaolooloan. Molo hami amangboru sian hulahulamuna marga Sinaga, sitolopi na uli, sitolopi na denggan ma hami. Denggan ma ulahon hamu amangboru, sidok boti ma hami mardongan mauliate, boti ma. Mauliate ma rajanami, laos i ma saluhutna paniroi sian hamuna saluhut raja ni tuturnami ate rajanami. Mauliate ma di halambohon ni rohamuna na manubut rohanami. Nuaeng di bagasan partingkian on di hamu raja ni dongan sahutanami. Adong do hata ni natuatua na mandok, Tinallik indalan dorung bontar gotagotana. Sisada ulaon do hita na mardongan sahuta. Molo pe pulik-pulik manang marlegan-legan angka marganta. Alani i ingkon tangkas do jaloonnami. Paniri oya sian hamu sian dongan sahutanami. Hupasahat hami partingkian tu hamu. Mauliate ma di hamu hasuhuton. Sisada ulaon do hita, sisada las ni roha. Molo hami sian dongan sahutamuna, sitolopi na uli na denggan do hami raja ni dongan sahuta. Boti ma. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahutanami. Suang songon i ma nang di hamu saluhutna raja ni amangborunami, ibotonami, laenami. Atik tung pararonnami gogomuna i ate, raja ni amangboru. Dison ma hamu nang pola dao-dao ate. Pos ma rohanami di hamu raja ni amangborunami ate. Suang songon i ma nang di hita na mardongan tubu. Asa denggan ma tapaihut-ihut ulaonta di bagasan sadari on. Tarlumobi di angka paniaran ate. Asa tapahohom, antup hamu ma nampuranmuna i ate. Denggan ma hita marsitangi-tangian. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta. Nuaeng pe di hamu raja ni hula-hulanami, raja i Sianipar, rajanami raja bolon tulang na burju. Nunga singkop sian hami na marsipajagaran, di hami na mardongan tubu suang songon i nang di hula-hulanami, raja ni tuturnami dohot dongan sahuta. Alani i hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Mauliate ma amangboru. Pangke hami ma jo partingkian on satongkin. Di hita na mardongan tubu, nunga tangkas dipasahat amangborunta partingkian tu hita. Alani naeng ma ulahononta ulaon paradatan di bagasan sadari on. Alani nunga dos tahinta di ari naung salpu i. Asa hahadoli ma na gabe raja panise di ulaonta di bagasan sadari on. I ma pomparan ni ompunta Raja Guru Soalo on. Opat hita na marhahamaranggi. Pos do rohanami hahadoli. Di dos ni rohanta i, denggan ma ulahon damang. Asa dapot ma annon di hita songon hata ni na matua, balintang pagabe ma inna tumundalhon sitadoan, arinta do gabe molo hita masipaolo-oloan. Suang songon i ma nang di hamu horong ni hula-hulanami. Raja i Nainggolan hula-hulanami, tulangnami raja i Siregar, bona tulangnami raja i Pangaribuan, tulang mangihutnami raja i Silalahi, hula-hula na martinodohon raja i Manalu dohot raja i Malau. Nunga tipak hamu di hundulanmuna rajanami, gabe ma jala horas. Alani i di hamu dongan sahutanami pe, nunga mangarade hamu dongan sahutanami. Pos do rohanami, na tiroanmuna do ulaonta di bagasan sadari on. Alana hamu do na hupangasahon hami di ulaonta di bagasan sadari on. Alani i tung tangkas do tiroanmuna hami annon. Sidok boti ma hami. Tu hamu pe angka amangborunami, laenami, di lambungnami ma hamu. Dongani hamu ma hami di na mangulahon ulaonta di bagasan sadari on. Alani i dos ma rohanta. Hupasahat ma tu damang hahadoli, ulahon ma denggan, jalo ma sangap tu angka horong ni hula-hulanta. Jalo damang ma. Mauliate ma di anggi doli, bapa udanami, mulai nangkin nunga diulahon hamu ulaonta sadari on. Saonari dipasahat hamu sangap dohot partingkian tu hami hahadolin. Toho ma i tutu songon na nidokkon na tua-tua, marluga parsolu bolon, hundul di goli-goli. Molo adong sian hita hasuhuton bolon, anggina dohot angkangna ma na gabe panamboli. Di ari-ari na salpu i tutu, nunga jumpang hata ni na tua-tua na mandok: Ni ari bulu botahi, bahen sihal-sihal ni ruma gorga. Ianggo hita pomparan Raja Sianipar, boru dohot bere, nunga tongtong di hita di bagasan sisada tahi, jala tongtong di bagasan dos ni roha. Dos ni rohanta di ari na salpu i, au ma na gabe raja panamboli, raja panungkun tu amangborunta, raja i Raja Marpaung Sonak Malela. Alani, sisada ulaon, sisada hata do hita. Tungkol-tungkoli hamu di angka na hurang, asa uli jala denggan ulaonta. Songon i ma tu paniarannami. Hohom ma hamu, boru ni raja, boru na uli, urupi hamu hami di bagasan tangiang, asa uli mardalan ulaonta sadari on. Songon i tu pa boru bere nami na adong dison. Tung gogomu do na hupasangap hami. Asa didok na tua-tua, amak do parhundulan, dinding pangunsandean. Hami dongan tubu, na mardongan tubu do na masipatungkunan, alai hamu boru bere nami do na gabe pangulaian. Denggan ma hamu tangihon hamu hata nami, asa adong annon na naeng sisungkunon nami tu hamu. Ianggo hata na songon hata naung sian jabu i ma ate, raja ni pamoruon. Songon i ma tu raja ni dongan sahuta nami, STM Satahi Kapling Baru. Raja ni huta, didok na tua-tua, tabo aek ni hurhur, tonggi aek ni gula. Tabo do hami di angka na martutur, alai manis uli do di hita di angka na mardongan sahuta. Hatetioran di bungkulan ni ruma gorga, pamintoran ma hamu dongan sahuta. Partingkian on mangido sahat hami tu hamu, asa baen hamu panuturion pamintoran tu hami dongan sahuta. Partingkian on hupasahat hami. Mauliate ma di hamu raja ni bona hasuhuton, Raja Sianipar. Nuaeng pe tutu nunga diendehon hamu tu hami raja ni dongan sahutamuna. Molo sian hami raja ni dongan sahutamuna, molo nunga tangkas hamu dibereng hami marsipaolooloan, sitolopi na uli na denggan ma hami, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma antong gabe, mala tangkas do hamu marsipaolooloan, gabe ma jala horas. Emma tutu. Mauliate ma tu raja ni dongan sahuta nami. Suang songon i ma tu hulahula nami, tulang nami, bona tulang, tulang rorobot, dohot hulahula. Hulahula i, raja i Raja Nainggolan, tulang, raja i Raja Siregar, bona tulang, raja i Pangaribuan, dohot tulang rorobot, raja i Raja Silalahi, hulahula na martinodohon, raja i Raja Manalu, dohot raja i Raja Malau. Didok na tua-tua, di jolo hamu sipartogi, di pudi hamu sipargomgom, di tonga-tonga hamu na gabe panuturi. Di na mangadopi amangboru nami, raja i Raja Marpaung Sonak Malila, tuturi hamu ma hami, raja nami, asa tung pos roha nami. Alai raja nami, molo sian pangidoan, di pogu ni alaman ni pamoruon nami, sada ma hamu di na mangalean panuturion tu hami, hami pargellengonmuna. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Marsada roha ma hamu, raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Gabe ma angkup ni na horas di hamu raja ni amangboru nami, raja i Sianipar. Alai andorang so hualusi hami ate, mangido sangap hami, tarlumobi di hita horong ni hulahula. Di pangidoan ni raja ni amangborunta raja Sianipar, boha? Satolop ma hita disi, molo tung pe gabe hami na gabe maniroi ulaon nasida, di na laho mamungka partondongan nasida, uli las ma rohanta disi. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhan. Tarlumobi di hamu raja ni amangboru nami, raja i Sianipar. Ianggo sian hami raja ni tuturmuna saluhutna, hulahula, tulang, bona tulang, tulang mangihut, hulahula na martinodohon, suang songon i saluhutna raja ni tutur. Asa tapulak ma sibaganding ate di dolok ni pangiringan. Horas ma hamu di na laho mamungka partondongan rap dohot raja ni amangborumuna si Marpaung Sonak Malela, anggo sian hami sitolopi na uli, sitolopi na denggan ma, sidok boti ma hami, mauliate. Mauliate ma di horong ni hulahula nami sahat tu tulang nami. Auga ni pangula, peak di parapara. Nunga manuturi hamu raja ni hulahula sahat tu tulang, i ma papos roha. Antong raja ni amangboru nami, raja i Raja Sonak Malila. Nunga mangaradei hami partingkian on, hami ma na mambuathon di roha nami. Wah. Ipungka raja i ma. Mauliate, marsangap naeng martua ma nian Debatanta Pardenggan Basa i di ulaonta sadari on. Asa mamboan hinauli, mamboan tua tu hita na adong di marhula boru di inganan on. Hata ni natuatua do mandok, asa artia boraspati, parhalaan na nipungka ni ompunta. 30 bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan. Naeng bulanganta ma mangkatai, paborhat damang ma pinggan panungkunan. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma raja nami, i do tutu raja nami, sai marhata ulubalang do hata ni angka raja, marjunjungan songon hau, marhapian songon napuran, martangga martordingan songon paranak ni balatuk. Marsoluk di ulaon, marsoluk do nang di parhundulan. Naeng pungkanta ma tutu mangkatai, pasahatonnami ma antong pinggan panungkunan. Borunami, pasahat hamu tu raja ni hulahulanta, tampuk nami baen hamu tu nasida. Mauliate ma amangboru, tanda ma hamu sisuan bulu jala sipanjala. Tanda ma hamu siboto uhum jala na pantas marroha. Nunga dioloi hamu pangidoannami, jala nunga peak di jolonami pinggan panungkunan, pinggan puti na so hariapan, na hot di hundulanna singkat ni pinggan pasu. Pangidoan antong tu Amanta na martua Debata, asa hot ma songon tuhe, ndang mumpat songon batangi. Hot ma di hita tangiangta sude, Debata ma na martinangi. Di atasna dibaen hamu i ma boras pir, asa boras parbue sakti. Asa sakti madingin, sakti matogu, pir ma tondi matogu, pir ma haraton pining, tonggi haraton tobu, pir ma tondi jala madingin, ojak tondi matogu. Didokkon ma parbue siriburribur, pangidoanta tong tu Amanta na martua Debata, asa torop mariur ma pinompar ni di hita on saluhutna, pinompar gabe sian anak, gabe na sian boru. Di atasna dibaen hamu i ma demban tiar, demban mauliate. Pangidoan antong tu Tuhanta da, Amanta na martua Debata, sai dilehon ma di hita tiar ni roha dohot tiar ni pingkiran, dohot asa roha na girgir hita mandok mauliate. Nang di pardalananta, tiar ma hita dalan tu julu, tiar dalan tu jae, tiar ma nang panggabean, tiar nang parhorasan di hita on saluhutna. Di atasna dibaen hamu tanggo-tanggo na bolon, tanggo-tanggo na patudu partuturon, tanggo-tanggo na patogu partuturon. Nang pangidoanta tong tu Amanta na martua Debata, lam tu tanggona ma partuturonta tu angka ari na naeng ro. Di atasna dibaen hamu ringgit sitio suara, sipalas roha ni amanta raja dohot sipalas roha ni inanta soripada. Asa tangiangta antong, asa tio ma panggabean, tio pansarian tu hita sadari on, ia nangkok hita tu dolok dapotan ampagapaga na lomak, tuat hita tu toruan dapotan mual na tio. Amangboru, palehon hamu jo partingkian tu hami, asa hupasahat hami jo hasahatan ni pinggan panungkunan, gabe pinggan panggabei tu hami na mardongan tubu. Mauliate. Dipasahat ma on pinggan panggabei tu hita na mardongan tubu, tu uluanta ma ate, tu uluanta kebetulan na jonok tu ahu, tu ketua umum. Pinggan panggabei ma on tu protokol ma ate, protokol, santabi Bapak Uda. Pinggan panggabei tu pamoruonnami, didok natuatua, tonu do aek, tonu tangan manjama aek, jala mohop do tangan manjama api. Ala naung dijama hamu nangkin, dilehon hami pinggan panggabei tu hamu pamoruonnami, marbagi hamu. Alai anggo tu on, di suruksurukku ma on ate. Hupasahat ma tu hajut jo ate, ndang pola mandurung porapora hita, mauliate. Amangboru. Gabe rajanami. Didok natuatua, marluga ma parluga, sian Pangururan sahat tu Rasam Bosi. Nangkin dipasahat hami, nunga dijalo hami pinggan panungkunan, saonari dipaulak hami ma pinggan pangalusi. Asa sada ma hamu di na mangalusi sungkunsungkunnami, dibaen hami dison dua sada warna, nang pe mardua roha, totop ma sada di angka roha. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami, raja i Sianipar. Rajanami, raja bolon, nangkin nunga hupasahat hami tu hamu i ma pinggan panungkunan. Mulak ma muse tu hami sada na gabe pinggan pangalusi. Dapot ma tutu songon na nidok ni natuatua, asa dolok ni Pangururan ma inna hatubuan ni simarhalusi. Nunga hupasahat hami tu hamu pinggan panungkunan. Mulak ma tu hami muse sada na gabe pinggan pangalusi. Emma tutu. Na marlapatan ma on raja nami, asa sada hami di na laho mangalusi sungkun sise ni raja i. Sada songon daion mual, unang mardua songon daion tuak. Alai raja nami, andorang so tauduti angka ulaonta, lean ma jo partingkian tu hami raja nami, di na laho pasahathon ondolan ni pinggan pangalusi on di hami na mardongan tubu. Nion ma ondolan ni pinggan pangalusi di hita na mardongan tubu, boru, bere dohot ibeberena. Alana sisada pangalusion do hita saluhutna di ulaonta di bagasan sadari on. Anggo ahu holan na mangkatahon do. Alani pinasahat ma di hita na mardongan tubu, boru, bere dohot ibebere, pinasahat ma tu protokol ate. Jadi di hamu, sajambar rohami na mardongan tubu, di hamu boru nami, Poltak Bulan Manggule, Manggule, hami do na mangalap boru ni raja i, boru Sianipar, dohot ma hamu maola i, pasahat hami ma tu hamu. Jadi, dison adong sada nai. Adong do hata ni natuatua na mandok, molo nidurung porapora, mangihut do nang sibahut. Molo ma nidok na surungsurung silas ni roha, ba pinamasuk ma on ate tu hajut ate. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Tangkas ma hita sisada pangalusion di sungkun sise ni raja ni hulahulanta. Nunga hupasahat hami ma tu hamu raja ni hulahula nami. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Didok natuatua, metmet pe pogu solot di ateate, songon jolma na mangolu, tama ma hita mandok mauliate. Alani, mauliate ma didok hami tu Amanta Pardenggan Basa i, di asi ni rohana, di na mandongani hita, boi hita pajumpang bohi, marlas ni roha, minar jala bohimuna, di na laho manjangkon hami hulahulamuna. Nangkin, nunga tung bosur hita marsipanganon na tabo, sagat marlumpat juhut na tabo i, asa disi do gandina, disi do nang tabona, sirsir sirana, cokcok asa bumbuna, sai pamurnas ma i tu bohi, saudara ma i tu bohi, sipalomba i bulu ma i, sipaneang holiholi. Asa dohonon ma, asa rintar ma bona ni Sagala, sangkumpal salabean. Horas ma hami angka na manjalo dan na manganhon, tu gabena ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Raja ni amangboru, adong do nangkin dipasahat hami, i ma dengke sitio, dengke na tabo, dengke na mokmok. Dohonon ma amangboru, tung songon i pe na boi tarpatupa hami, asa nitapu bulung i botik. Dohonon ma sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung otik pe na boi tarpatupa hami, tung godang ma pisatuna. Amangboru, jolo ninangnang do asa ninungnung, jolo dinangnang, dipangan do asa nisungkun. Na marpanungkun ma hami nuaeng raja ni amangboru, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma unokna, dia ma na nidokna, tangkas ma amangboru nami marboaboa. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi mauliate ma di Amanta na martua Debata, na pasarohon hita nuaeng di bagasan hahipason dohot di bagasan las ni roha. Raja nami, raja bolon, tulang na burju. Asa adat do ugari sinihathon ni ompunta Mulajadi, siingoton ma ni patari ulahononton di sulu balangari. Asa artia do mula ni ari, sipahasada bona ni bulan. Nunga marnatampak hita tutu saonari, tongtong ma hita tong di bagasan. Emma tutu. Nunga hundul hita tutu di atas ni kursi maratur, songon singkat ni amak tiar. Tiar ma tutu panggabean, tiar ma parhorason, tumpahon ni Amanta na martua Debata di hita saluhutna, tarlumobi ma di hami pargellengionmuna. Di na manise ma tutu raja i tarsingot tu hata ni inda situhu masak, naung tarparsaulihon i, andorang so hualusi hami raja nami, hami pe tongtong gohonon nami do tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat gundur pangalamuni ma i tong, asimus sipangalambohi, pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili, sipaneang holiholi. Asa dapot ma songon do na nidok ni natuatua: Sitiptip do simarhompa, golanggolang pangarahutna. Uli otik godang so sadia, na tarpatupa hami rajanami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. I do tutu tingkosna rajanami, asa jolo ninangnang do asa ninungnung, jolo nipangan do asa nisungkun. Na manungkun ma raja i, tarsingot tu hata ni inda sintu humasak, naung hupatupa hami anggo hatana rajanami. Panggabean parhorasan do, sidok boti ma hami rajanami. Mauliate ma tutu di Tuhan i. Di na ro hami mandapothon hamu raja ni amangborunami, mandapothon panggabean parhorasan do hape tu luatmuna on. Asa dohononna ma, pangko ma baen pagabe, hodong baen balobas, sahat ma sigabegabe, sahat ma nang sihorashoras. Nang pangidoanta tongtong tu Tuhan i, andor has ma tu andor ris, bulung ni tobu pangarahutna. Sai horas ma hita, jala sai lam torhis dirahut holong ni roha ni na sian Tuhanta. Alai amangboru, molo mardalan pardalan pudi, sai mangihut do na mardemban, marangkup do na uli, mardongan do ia na denggan. Siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Asa tangkas ma songon adian, marsipatudu songon dalan. Sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan i, tangkas ma amangboru marboaboa. Alai amangboru, ndang pola hulinghuling inganan ni partimbahoan. Unang pola hita hera na marhulinghuling hansa, ai nunga adong sitaringotan, jala adong sihataan. Tangkas ma amangboru marboaboa. Sidok boti hami raja ni amangboru. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami. Adong hata ni natuatua na mandok, pat ni gaja tu pat ni hora. Anak ni raja do hamu rajanami, jala na bisuk marroha. Emma tutu. Manat do hamu rajanami manangkasi na solot di ateatenami dohot na gompang di pusupusunami. Alani rajanami tutu, ingkon tangkas ma hami marboaboa. Ala adong do hata ni natuatua, asa bona ni aek puli ma inna di dolok ni Sitapongan. Marangkup do tutu na uli, mardongan do angka na denggan. Asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas ma hita di na maduma, tangkas ma nang di na mamora. Alani tangkas ma hami marboaboa. Rajanami, raja bolon, tulang na burju. Di ulaonta di bagasan sadari on, di parsaoranta di bagasan partingkian on, nunga tangkas na sogot rajanami, nunga nangkok hami tu bagas raja i, i ma di na laho mamuhai ulaonta di bagasan sadari on. Laos di rajanami, nunga rap mangudurhon hita di anaknami na gabe helamuna dohot borumuna naung gabe parumaennami, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon na baru, marhite sian Amanta na martua Debata, marhitehite naposona, i ma di bagas jorona. Rajanami, raja bolon, tulang na burju. Ianggo pardongansaripeon ni nasida nunga singkop anggo marhitehite ugamonta. Alai anggo marhitehite adat sihabatakonta, ndang singkop dope rajanami. Ai adong do hata ni natuatua na mandok, dangka ni bulu godang denggan ma i baenon hitehite. Molo adong anak dohot boru naung magodang, denggan ma i antong molo gabe hot ripe. I ma udut ni ulaonta di bagasan sadari on rajanami, rajanami, raja bolon, tulang na burju. Songon na didok ni raja i nangkin, ndang na marhulinghuling hansa be hita. Rajanami, raja bolon, di ariari naung salpu, nunga nangkok hami tu bagas ni raja i, jala nunga pajumpang mata ni ihan tu mata ni doton di hatiha i, di na nangkok hami tu bagas ni raja i. I ma di na laho pasahathon ula adat na gok hami di bagasan sadari on. Nunga dos rohanta, ia sinamot ni borumuna naung gabe parumaennami, godangna 35 juta. Jala di hatiha i rajanami nunga hupasahat hami songon patujolo ni sinamot, godangna 33 juta. Jala di bagasan partingkian on rajanami manggohi na hurang gok ma hami, i ma godangna 2 juta nami, 2 juta nai. Alai hata ni sinamot i rajanami, rambu pinudun ulaon sadari. Laos di bagasan partingkian on ma rajanami, di na mangido angka tangiang dohot angka pasupasu hami saluhutna parkellengonmuna, sian hamuna saluhutna raja ni tuturnami, tarlumobi ma sian hamu raja ni hulahulanami, raja i Sianipar. Sidok boti ma hami rajanami, molo dung mangarade raja i, asa borhat hami di na laho mangadophon raja i. Mauliate ma, nunga tung tangkas panggabean, tangkas ni parhorasan i didok hamu. Toho ma tutu ia anak magodang di jolomuna, timbul pandapotan Marpaung, sarjana terapan teknik. Nunga gabe helanami. Dohot boru magodang di jolonami, Ririn Apriani Sianipar, nunga gabe parumaenmumu. Alani, sisada tangiang ma hita tu joloan on, Songon hata ni na nidok natuatua, tuak na tonggi dibaen tu tabutabu. Pangidoan antong, siboan tua ma i borunami i tu huta, jala siboan tondi ia tu jabu. Bolon do i Ihan Toba, etek ia Porapora. Dipasupasu Debata ma pardongansaripeon ni anak dohot borunta i, gabe rumah tangga na martua jala mamora, arian dohot borngin tongtong marlas ni roha. Rajanami, raja ni amangboru, songon na dipatangkasmuna i, ia godang ni sinamot ni borunami godangna 35 juta rambu pinudu. Patujolo ni sinamot godangna 33 juta. Jala partingkian on panggohi ni sinamot gohanmu ma 2 juta nami. Andorang so borhat hamu, asa huparsangapi hami jo hulahulanami. Partingkian on pasahat hamu ma jo tu hami. Songon i ma tu horong ni hulahulanami, raja ni hulahula, tulang na burju, di ari-ari na salpu tutu, rap manjangkon do hita di raja ni amangborunami, i ma di bagasnami. Alani tangkas do hita mamboto, jala tangkas do hita manggabehon. Molo tung pe hami na manjalo sinamot ni borunami, beremu, pahompumu, uli las ma rohamuna. Sidok boti ma hami, raja ni hulahulanami dohot hami. Songon i ma amangboru, amporik malipik, habang-habang tingki haleon. Godang ma nang otik, las ma rohanami manjalo, las ma rohamuna mangalean. Paborhat hamu ma raja. Mauliate ma rajanami. Pas do songon na nidok ni raja i, habang amporik malipik, habang sionggang marbabang. Gabe do parsinamot na otik, gabe do nang parsinamot na godang. Uli otik godang so sadia na tarpasahatnami, na gabe boli ni parumaennami borumuna. Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Borunami, pasahat hamu. Alai rajanami, molo borhat angka raja, dohot do angka pengawalna. Laos dison do hupasahat hami mangkabin tu partingki rajanami. Nunga disi pengawalna. Laos disi do panggohina, disi do nang panggurgurina. Mauliate ma nunga dijalo hami panggohi ni sinamot ni borunami. Didok natuatua, pusuk ni jabijabi tu bulung ni simarlamusuma. Otik godang sinamot ni borunami na dijalo hami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Amangboru, di haburjuonmuna i, didok natuatua jala pangidoannami, timbo dolok martimbang, toruna i dalan tuonan. Sai asi ma roha ni Tuhanta sian banua ginjang, ditambai ma di hamu hahipason songon i di angka pansamotan. Asa ganjang bulung ni tobu marbangebange dung matua, ganjang ma umur ni amangboru, sahat tu na marnini marnono, sahat tu na saur matua. Asa hupasahat hami jo hasahatan ni panggohi ni sinamot on. Lean hamu ma jo partingkian. Songon i ma tu inangudanami, dison nunga dilean amangborunta panggohi na so gok, asa gok ma tutu angka pasupasu, gok ma uli na denggan tu hita, tarlumobi tu anakkonta. Unang dohot pengawal na i rajanami. Oh, huhut do i gampit ate. Dibaen hamu do lemma, amangboru. Horas, horas, horas. Mauliate ma amangboru. Tauduti ma ulaonta ate. Boha, nga singkop be rajanami pangidoanmuna, asa mangido hami rajanami. Tu panandaon i ma hita mangalangka ate. Didok rohanami pe rajanami. Boli ni borumuna dope manang boli ni parumaennami na hupasahat hami. Anggo tarsingot tu angka raja pangalambungi, pos rohamu rajanami. Tangkas do hamu tandaonnami. Alani goar hamu ma sian i. Mauliate. Di rohanami ingkon tangkas do hami tandaonmu. Alai parjolo ma jo di suhi ampang na opat i. Tangkas ma jo pasahat hamu tu pamarai, i ma Amang Stepan Sianipar. boru Manalu. Dia ma hasahatanna, raja nami, sigop-sigop hita. Nga tangkas, nga gabe, gabe jala horas. Tu simolohon B. Sianipar boru Siahaan. I do. Tangkas pasahat hamu, amangboru. Tu pariban ni boru Muli, Ama Jire Sinaga boru Sianipar. Dia ma halakna, raja nami? Sai tuk talu manjalo pariban nami. Tu tulang nami ma, raja ni amangboru, tulang nami raja i Nainggolan. Songon i ma tulang. Ni on tulang sian suhi ni ampang na opat i do tulang. Annon partingkian pasahaton nami do hamu tingki di na manggora di hamu. Mauliate. Nga tingkos tulang, gabe jala horas ma tulang. Gabe, mauliate. Mangigil ma jo hami ate, sada tu surung-surung ma on tu na mangamai, na manjabui. Alani dokkon anggingkon. Anggo au do pasahathon on, apala ale-alengku do. I do, berarti tangkas. I do, ingkon au do pasahathon on. I do. Idokkon imana ingkon boi do inna boanonna boru ni raja i boru Malau masingkop inna. Alai ingkon rap minum do hita annon ate. I do. I do. Mauliate, mangigil ma hami sada nai di apala ro pariban nami sian luat na dao, i ma ama ni Martin Manurung boru Nainggolan, apala patangkas pariban. Pariban nami, apala ro sian luat na dao. Asa tamba-tamba jo senyum ni pariban nami on. Mauliate, ianggo panandaion tu apala hasuhuton, ra hupasahat hami ma tu suhut bolon. I do. Mauliate ma, amang doli. Nuaeng pe hugorai hami ma, asa unang pagodanghu di hita partingkian. Pasahat hamu ma jo tu bapa udana, Ompu si Gawena boru Sianipar boru Siregar. Tangkas ma baen hamu. Pos roham, raja nami. Jalo hamu ma, hamu ma annon pasahathon. Olo. Ompu si Riki Sianipar boru Siregar, tong do bapa udana on. I do, pasigop ma. Jalo hamu ma. Gabehon hamu molo jalo hamu, gabehon hamu tong. Pasahat hamu ma tu namboruna, adong dua. Sitorus dohot Sidabalok. Dia ma hasahatanna, raja nami? Nga dua, dua de. Oh, gabe jala horas. Tangkas do i, raja nami. Olo, ai pos do rohangku di hamu. Tu ibotona ma, pasahat hamu ma jo sada, dua, tolu. Tolu ibotona. Nanggo apala inisial ni nian asa tangkas hutanda hami, raja nami. Nga dia ibotona nangkaning? On, on. Olo. Tu anggina ma muse. Sirait dohot Sijabat, dua. I ma molo tu bona ni hasuhuton. Nuaeng tu hami ma ompung na martinodohon. Pasahat hamu ma tu ompungna. Pinte jo pake taropokkon. Uduti ma, raja nami. Nga tangkas be. Ompu ni Rahel Sianipar, boru Simanjuntak, pasahat hamu ma. I do. Ompungna dope on. Parbengkong, parbengkong, i dia, nian. Nian do nian. na matua i, i nama ompung nami na mangolu. Bapa udana, namboruna, adong, o, bapa udana ma jo sada, tung on nian on namboruna, godang do namboruna on. Bapa udana ma jo, bapak ni si Beato, boru Tambunan, ro do imana? Dia halakna, raja nami? Molo so ro leakna, jalo ma. Ho ma annon pasahathon. I do. Namboruna torop do dison. Sada, dua, tolu, Simanjuntak, Sitorus, Sitorus, Sinaga, Simanjuntak, Situmorang, Siregar, Ama ni Tintin. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu. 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 Dia ma? Pasada hamu ma. Gabehon ito. Gabe jala horas. I ma molo tu hami ompung ni parumaenmu na martinodohon. Tu hami ma, pomparan ni ompu nami Raja Sianipar na adong di huta on, Pulau Batam on. Hami pomparan ni ompu nami adong do opat dohot dongan saompu nami. I ma Guru Sualon, Purbaraja, Sibatang Buruk dohot Sinohornohor. Pasahat hamu ma sada, dua, tolu, opat. Opat hali opat. Ripu do opat hali tolu ate, asa tubu ngolungolu. Olo, bona ni hasuhuton ndang masuk dope, nda tu loba. Opat dope tong. Jadi bona ni hasuhuton parpudi do. Pos ma roham. Molo na hurang tu tajalo pe. Tuson ma. Nunga na marpensiun. G2. Jalo ma, annon pe aha. Tu hita ma hasuhuton. Pomparan ni ompunta dua, Saruan Bosi dohot Mangaraja Lobu, dua. Dua hali opat. Pasahat hamu ualu. Imana ma. Gabehon. Lehon hamu ma tu pengurus ni punguan nami. Tong ma tu ketua umum on ma lehon hamu. Opat halak i pengurus. Ketua umum, wakil, bendahara dohot sekretaris. Dia ma hasahatanna? Daong, jaloi ma asa humatop. Ndang pola sai dohot tu ho manggorai-gorai. I BPH sektor do i. Molo BPH pusat do i. Molo sektor ahu sia. Sia hita sektor, baen hamu ma sia hali opat. Sia hali tolu, unang pagodangku. Sia hali tolu ma, i do. Olo, KSB, i do, pas do i, amangboru. Dongan sahuta nami ma. Hupasahat ma dongan sahuta, ahu ma manjalo dongan sahuta. I do parsanggongan na mon ate, raja nami. Sigodang-godang i ma lehon hamu tu dongan sahuta. Parsanggongan sigodang-godang, sarupa do i, raja nami. Sekaligus ma dohot parsuhian. Asa tor sae ate. Baen hamu ma parsuhian tu dongan sahuta. 300. I nama ra anggo panandaion ate. Adong dope hira-hira? Adong dope, ketua? Nga singkop be ra. Ndang adong be ka? Na molo naeng manggora ho nimi. Raja nami, raja bolon, tangan do hubotohon, ujung-ujungna i ma jari-jari, jari-jari na so siganjang-ganjang i di ulaon marsantabi. Pamoruonmu do. Alai di partingkian on gabe hula-hula hami. Jadi asa tung singkop, molo hujogo pe raja ni amangboru, gabe bona amang tulangku ma i. Asa tung singkop raja ni amangboru, alana hubereng godang do pasukan on. Pasahat damang ma sian i 45. Sitorop-torop i ma baen. Asa sahat tu angka na mardongan tubu na di Batam on ma i. Na di Batam on. Alana kebetulan nuaeng parumaenmuna on na sian huta do on. Masiantusan ma hita na marpunguan on. Gabe jala horas ma, raja ni amangboru. Gabe raja nami, pos roha ni raja i. Nga puas be na rohami, ketua? I do tong. Mauliate. I do. Ingkon baen do mangkatai ketua umum on i loloan. Ai, i do asa pos roha. Ibaen na ho liat partingkian da. Alana tong do mabiar iba annon. Hira i nama anggo panandaion amangboru. Hupasahat hami ma, i nama, tu tulangta, hulahulanta nama ate. Pasahat ma tu hulahulanta. Mauliate ma tu anggi doli nami. Partingkian on dipasahat hami ma tu hulahula nami, raja i Raja Nainggolan, di na manggora panandaion tu hamu raja nami. Partingkian on do sangap hupasahat hami. I do, simpil tabaen raja nami. Mauliate ma di Tuhan, ala jumpang ma tingkina, dapot ma ombasna di hami horong na hula marga Nainggolan Sibatuara, laho manjalo panandaion. Amangboru na burju, sampulu ma hami ompung na martinodohon, singkop ma baen hamu hali tolu, i ma panandaion ni pomparan ni ompu nami Sibatuara. Sidok boti ma hami, mauliate. Alai bangkona do, ianggo hami marulaon, ianggo hami manjalo sijaloon nami, tong do sarihonon nami do anggi doli nami marga Siregar. Molo tung pe gabe tulang nasida di ulaon, alai tong do sarihonon nami. Tolu ma lehonon, pasahatonmuna tu hami, naeng pasahaton nami tu anggi doli nami marga Siregar. Sidok boti ma hami, mauliate. Raja nami. I nama hulahula nami. Gabe amangboru, molo tung pe sihol ni rohamuna naeng pasahatonmuna tu hami, muse ma annon parpudi ma di ulaonta on. I do naeng dohonon nami, mauliate. Unang pola mabiar hamu tulang, angka tongke tu tongke songon endena i, tongke tu tongke angka na mora do, ianggo pomparan ni Ompu i Sonak Malela. Mauliate ma Raja Nainggolan, 33 nangkin ate tulang. Na targomak ni tanganku ma on, molo pe 27 nang 33 ma on. On ma tu marga tulang nami marga Siregar. Ni on na sada on pamasuk ma tu na mandok hata i. Saonari dipasahat hami ma partingkian tu tulang nami raja i Raja Siregar. Pangido hamu ma di hamu tulang. Sahira na dos do nangkok na dohot tuak na hubereng on ate. Mauliate ma tutu. Di hamu pamoruon ni bere nami. Gabe, gabe, raja nami. Marpaung Sonak Malela. Mansai uli minarminar huida pardompahanmuna. Oh, di hamu raja nami. Molo sian hami tulang ni hulahulamuna Sianipar marga Siregar. Ba memang ndang na tulang na i do hami. Hami ma tangkas. Parumaenmuna on nga sai maos naeng tu jabu, alai ingkon sonari ma hape jalangon, ba i ma ro tingkina ate. Gabe ma jala horas. Jadi molo hami Siregar, ba torop so piga hami na ro nuaeng, pasahat hamu ma 15 sian i. Gabe, gabe. Jadi sarupa do nangkok nga dohot tuakna. Molo hami tulang, ba tong do tulang nang hahadoli nami Nainggolan Batuara. Ba sarupa do i. Ba tong ma parade hamu ma nang sian i lima tu hahadoli nami Nainggolan. Ai nangkin pe nga huhatahon raja nami do. Dos do nangkok na dohot tuakna, nga binoto hina ni raja. Pos ma roha ni raja i. On ma tabo ni hita i ate na marsipasangapan i. On ma di hamu tulang nami Siregar. On ma muse hupasahat hami tu hamu na mardongan tubu tulang nami Nainggolan. Las on ma sipalas roha ni raja i, baen tu kantong i. Uduti raja i ma. Mauliate, sahat ma partingkian tu bona tulang nami. Tulang na burju, nangkin songon na hallang rohangku, sian dia do nang undangan ni kidanta on, sian Ompu Raja Laguboti do na rohangku, alai songon na halpok rohangku. Pasahat hamu ma tu bona tulang nami Pangaribuan Ompu Raja Laguboti, santabi tulang. Jadi, mauliate ma tutu di Tuhanta. Mauliate ma di hita saluhutna. Suang songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami marga Sianipar. Nunga dipatarias hamu tu hami Pangaribuan, i ma bona tulangmuna. Mauliate ma di hamu. Jadi hami ma, ndang hamu manggorahon tu hami raja ni amangboru, manang hami manggorahon tu pamoruonmuna Marpaung. Gora tulang i ma, langsung ma tulang i. Gabe. Godang-godang jalo tulang i, angka tongke tu tongke do on. Jadi gabe raja ni amangboru. Jadi suang songon i ma di hamu raja ni Marpaung. Gabe, gabe raja nami. Hami do na manggorahon. Gabe. Ai ndang pe so hugorahon hulala, nga itanda hamu hami ate. Gabe, gabe, gabe. Ai i do, ndang pola porlu tu hami na panandeon i. Antong molo boti raja nami, langsung ma tu dahahang on pinasahat ate, sibagugu suara on. Ai bege hamu atangku. Ndang pola porlu tu hami panandeon i. Sigodang-godang i ma lean hamu tu hami. I ma 13 ma asa tubu ngolu-ngolu. Songon i ma raja ni amangboru, raja ni pamoruon nami. Boti ma. Mauliate ma di hamu hula-hulangku, raja i Pangaribuan. Ianakhonmuna do ahu raja nami. Las rohangku, diboto hamuna do umpe sibahenon nami na so sadia. Anggo roha nami nian, naeng godang do bahenon nami tu hula-hula i. Alai hansit do tangan mandanggurhon na so ada raja nami. Raja nami, raja bolon, nasa dapot di tanganku hupasahat ma di hamu hula-hula nami. Gabe, gabe. On ma di uduran ni hula-hulangku, raja i Pangaribuan. Las bahen ma tu kantong ni hula-hula i na marmandar i. I na ma, laengku, ipangido hamu 13, naeng hulehon do nangkin 17, alai ndang 17 ma i raja nami. Nga be tulang, gabe jala horas ma ate, partingkian on dipasahat hami ma tu tulang rorobot nami raja i, Raja Silalahi. Mauliate ma, gabe ma jala horas di hita di ulaon na marlas ni roha. Jadi ala adong do dibereng hami dison hahadoli nami Tampubolon, i ma songon boru parlopes ni hasuhuton sian boru. Alani i di hamu raja ni amangboru nami, pola sataon jo tolu tu hahadoli nami Tampubolon. Hahadoli nami Tampubolon, boru parlopes ni hasuhuton parboru. Jalo ma pariban. Jadi raja ni amangboru, on do mea na terjadi na huboto. Sarupa tulang rorobot ni paranak dohot parboru. Jadi sapunguan do hami. Jadi ai nangkin parhundul nami marsipadusan tahi do hami. Alani ndang mungkin hami manjalo panandaion nang parsangapon nami dongan tubu nami nang pe di pihak paranak. Alani pasahat hamu ma di hami 12, 12 pe. Borhat hamu amangboru. I do. Gabe jala horas ma tulang. Gabe, partingkian on hupasahat hami ma tu hulahula na marhahamaranggi, raja i Raja Manalu dohot raja i Raja Malau. Ia, mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Molo sian hami hulahula na marhahamaranggi, Malau Silau Raja. Opat ma hami na marhahamaranggi. Jadi baen hamu ma hali tolu. Tolu hali opat ma, amangboru. 12. Dia ma hasahatanna? Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Molo sian hami hulahula na marhahamaranggi Manalu, pasahat hamu ma dua. Hulahula Manalu dua. Otik ma i tulang, tambai hamu da. Pos roha ni raja i. Tangkas do hugoman hami sian. Gabe, gabe. I do. Gabe jala horas. I nama adong dope na lupa, nga singkop be. Mauliate. Raja ni amangboru. Gabe, gabe. Molo di huta ni ompung ni parumaenmuna on, di huta Sianipar. Hata horja i ma. Adong do goarna i ma palas roha ni angka parhata. Pasahat hamu ma palas roha ni parhata, panggurguri, asa gurgur na uli, gurgur angka na denggan. Rajanami, raja bolon, anggo panggurguri be, nunga hupasahat hami. Alai bolo inna raja i, ai au sai manggorai, inna bolo didokkon raja i songon i, bah, toho do i, paingotonku do nang di tulang. Emban na hudokkon poltak bulan manggule, manggule. Sude angka horong ni hulamuna nga mauliate, ba tong ma dohot hamu marlas ni roha. Piga? I do, bolo huta ni ompung nga tetap do panggurguri goarna. Di huta ginjang. I do. Pamasuk ma tu kantong ni hulahula i, laos buat na sian bagas i. I do. Baen tu protokolna i. Songon i gorang langsung protokol. I do. Mauliate ma. Nunga singkop be di bapak uda i ate. Mauliate. Nga be da. Mauliate godang ma da di amangborunta. Mauliate ma di amangborunta ate. Jadi rohangku mangalangka ma hita, i ma tu tintin marangkup ma hita. Jadi, ndang be, anu de. Di hamu hulahulanami, raja i Sinaga, rajanami, raja bolon, pajumpang tingki na dapot di ombasna, pos rohanami mangarade ma hamu, asa manggora hulahulanami raja i Sianipar.